Гугкаты Сергейы номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрт дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ суа дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Хӕдзары цӕрджытӕ иумӕйаг тыхтӕй сӕ кӕртӕй ӕппӕлинаг фӕз ацарӕзтой. Чи зайӕгойтӕ садзы ӕмӕ сӕм зилы, чи та йын йӕ сыгъдӕгдзинадмӕ цӕст дары. Не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр федтой уыцы аив кӕрт ӕмӕ базыдтой, алкӕмӕн уарзон бынат куыд ис саразӕн, уый сусӕгдзинӕдтӕ. Ацы цъӕх сакъадах фӕзынд Гукаты Сергейы номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты хсӕн. Кӕрт зылд у ӕмӕ иннӕты хсӕн бӕрӕг дары. Ныртӕккӕ йӕм кӕсынц цӕрджытӕ. Ацы хабар авд азы размӕ райдыдта Мамыкъаты Альбинӕ. Уӕд-иу йӕ кӕртӕй йӕ цӕсгом ссыгъд, ахӕм уавӕры уыд. Дуӕрттӕ уарынӕй пырх, асфальтӕн та дзы йӕ кой дӕр нӕ уыд. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдта бахизӕнтӕй. Альбинӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты йӕ сыхӕгтӕ дӕр. Кӕсынц ӕм мӕнӕ сылгоймӕгтӕ, кӕсынц ацы кӕртмӕ, дидинджытӕ садзынц уалдзӕджы. Мӕнӕ кӕсут, уӕхӕдӕг дӕр куыд рӕсугъд у. Адӕймаджы цӕст райы ацы рӕсугъддзинадмӕ куы фӕкӕсӕм, уӕд нӕхӕдӕг дӕр чидӕртӕ хи фӕрӕзтӕй кӕм нӕ фӕфаг кӕны Хуыцау, мах дӕр бафтауӕм, мӕнӕ сыгъбӕстӕ бафтауынц. Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ кӕрты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын сын бантыст цалдӕр азмӕ. Зӕгъӕм, дуртимӕ ӕртӕ азы куыстой. Ӕвзаргӕ къӕйтӕ фембырд кодтой, стӕй та сӕ уӕд рӕсугъд самадтой. Хӕдзары цӕрджытӕ бафиппайдтой, сӕ кӕртмӕ цы уазджытӕ ӕрбафтынц, уыдон сӕм хӕлӕг дӕр фӕкӕнынц. Уымӕн ӕмӕ ма базылдысты сӕ бӕстыхайы ӕмӕ кӕрты сӕрдыгон хӕдзармӕ бахизӕнтӕм. Ахӕм кӕртыты хсӕн хуыздӕр равзарынӕн горӕты администраци сарӕзта сӕрмагонд ӕркаст. Райдайдзӕн ацы мӕйы. Ӕркасты архайыны бар ис бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты ӕмбалӕдтӕн, цӕрӕнуӕтты кооперативтӕн, разамынддӕттӕг компанитӕн, стӕй хӕдзармӕ чи кӕсы, ахӕм адӕмӕн. Ӕркасты сӕйраг домӕнтӕ сты асфальты хӕрзхъӕддзинад, хӕдзары ӕддаг бакаст, подъездты ӕмӕ хӕдзары алыварс фӕзуаты санитарон уавӕр. Кӕсдзыстӕм ма, кӕрт куыд аивгонд у, уый, стӕй дзы цас цъӕх фӕлыст ис, уымӕ. Ӕркасты архайынмӕ цы гӕххӕттытӕ ӕрбарвыстой, уыдонмӕ се ргом аздахдзӕн Дзӕуджыхъӕуы администрацийы къамис. Хуыздӕр кӕртӕ равзардзысты, ӕрмӕстдӕр сӕ куы бабӕрӕг кӕной, уӕд. Биджелты Бертӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Цорӕты Чермен, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.